Lona ila usabingwa hopola ya modimo ere ke di dumedisa mosong wa letsatsi kile ke dumedisa ntate moruti mema moruti baholo ba kereke puto yotlhe e kopane khutlong tsena tsa lefatshe mo lentswe di fihlang teng ya lo dumedisa mosong wa letsatsi le ke moholo motaung go tswa kerekeng e kgolo ya Bantu Reformed Church of South Africa. Modimo wa khotso ke kopa re tla kene le rona ka ro kgwedi ena e leng kgwedi ya lerato, kgwedi e o re tsebang hore ka yona re tshwanetse re bue ka lona lerato le. Mosong wa letsatsi le e tla nna le wena re mementate modimo gore a tla re etelle pele a re rapele re laleletsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tla tswang teng. Thuso ya rona e tswa ka e tswa wena Jehova, wena o ntse le hodimo le lefatshe le dintho tsotlhe tse go tsona. Modimo re o leboha re tsamaisitse modimo wa rona wa re fa tsotlhe wa re protecta modimo ka haro bolele ba beke wa ba le rona modimo wa rona bosiung ba maobane o letse o robetse le rona wa re tsosa mosong wa letsatsi la kajeko ra bona mohauli mosa wa hao re aparetse modimo wa rona. So ha re tla kena ka haro mantswe wa hao modimo re a o mema a the Holy Spirit modimo take control ka haro tshebeletso otlhe ya letsatsi la kajeko. Jehova modimo wa Israel re a o leboha modimo tsotlhe tse re tseditseng tsona lebitso la Jesu Kriste ke la shoretsela bophelo bo sa tsheleng ko mo ke ratang nna le wena re tsamaya mo teng re tlo tsamaya mo hodima lengolo la Bakorente wa ntlha chapter 13 verse e nyane yona re thoma ka 4 go fitla ka verse 11 hora hore 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to verse 7 yona ha re fumane e bale ka tsela ke e lerato le sebete le mosa lerato ha le na mona lerato ha le na boikgantsho ha le ikgogomose ha le tsebe ho swabisang ha le ipatlele tsa lona ha le halefe ha le hopole bobe ha le thabele bokgopo le mpa le thabela nnete le mamella tsohle le dumela tsohle le tshepa tsohle le jara tsohle. Ke leo lengolo la rona la ba Korente. So lengolo la rona la bobedi e tlo nna lengolo la Johane
ke Johane 1 chapter 4 verse yona re thoma ka 7 ho fihla ka 11. 1 Johane chapter 4 verse re thoma ka 7 ho fihla ka 11. Yona ha re ifumane e bua ka mokgwa le tsela. Barutuwa a re rataneng hobane e mong ya ratang o tswetswe ke Modimo, le hona o tseba Modimo. Ya sa rateng ha a ka a tseba Modimo hobane Modimo o lerato. Lerato la Modimo wa rona le bonahetse ka hona Modimo o rumile lefatsheng mora wa hae ya tswetsweng a le mong, re tle re phele ka yena. Lerato le bonahala hona moo hoba ha se rona ba ratile Modimo, empa e le ona o re ratileng, mme o rumile mora wa ona hore e be pheko ya dibe tsa rona. Baratuwa ha e le moo Modimo o re ratile jwalo, le rona e ka kgona re ratane. Ke leo lentswe la ntate Modimo ha le fetohe dijo ho batho bohle ba lapileng, le fetohe metsi ho batho bohle ba nyorolohe. E tla nna le wena re rapele ho felehetsa palo ya lentswe la rona. Modimo ya rona ya kwa lehodimo re a o Modimo ya rona ya kwa lehodimo re a o leboha le mosong wa letsatsi ke lentswe la hao ke lena le wele Modimo wa rona. Hampe nna ke be toloko fela, empa ditaba di tswa ho wena Jehova Modimo ya lokile. Mosong wa letsatsi ke le Modimo, take control ka hore maphelo a rona Modimo, tle re bua lentswe le tle le tsebe ho finyella dipelong tsa batho bohle, le kgona ho fihla Modimo wa rona hore re le utlwe ebile re le utlwisisa. Modimo re a o leboha hle, lebitso la Jesu Kriste a kile a shwa re sela bophelo bo sa feleng. Mosong wa letsatsi ke ile bana ba Modimo re kopana le lengolo la rona la Bakorente 10 yana ha bua o re lerato le sebete, ebile lerato ha le ipatlele tsa lona, ebile lerato le mamella tsohle. So e ka kgona nna le wena jwale ka ha re tseba hore re bana ba Modimo, bane le re lentswe la Modimo. Lerato le sebete le mosa, lerato ha le na mona, lerato ha le na boikgantsho, ebile ha le ikgokgomose, ha le tsebe ho etse ho swabisang, ha le ipatlele tsa lona, ha le hopole bobe, empa le thabela fela le thabela nnete, le mamella tsohle, le dumela tsohle, le tsepa tsohle, ebile le jara tsohle. So ha nna le wena re le mo leratong le ho thweng Modimo ke lerato, e ka kgona nna le wena re tle re tsebe hore ha Modimo a le teng maphelong a rona, re tshwanetse re be le sebete, re tshwanetse re be le mamello, hobane ke sona seo lerato e leng sona maphelong ao Modimo a ratang hore nna le wena re phele mo lona. Lengolo la rona le a re tsebisa hape ebile le a re hopotsa hore ha le thabele bokgopo lerato lena la Modimo, le mpa le thabela nnete. Jwale ha nna le wena re le mo leratong, e ka kgona hore re tlohele makgopo ohle ao mohlomong re tsamaile re a etsa maphelong a rona, re tsebe hore lerato le na le sebete ebile le mosa, hore ka mantswe a mang re tshwanetse re be le sebete ha re na le lerato, re be le mosa wa ho utlwela batho ba ba mohloko. E re ha o bona motho o mo mohlomong a sokola kgweding e ya lerato, a nna le wena re thusane le bona, hobane lentswe la Modimo la re lerato le mosa ebile lerato le a mamella, hore le ha mathata a le teng, jwale ka ha re le ka hare ho bolwetse ke bona ba corona mo mohlomong lefatsheng le lohle leo re sa tsebeng hore ho etsahalang, empa e ka kgona re tle re mamelle, hobane le re lentswe la Modimo lerato, ha o na le lerato leo Modimo a re fileng lona, e ka kgona re tle re mamelle. Lengolo la rona la bobedi, lengolo leo re le badileng, empa ne lengolo la teng batho ba Modimo, le lona Johane ha a qala a bua, o bua ka lerato. Johane ha a bua, o bua le nna le wena ka lerato leo Modimo a re ratileng ka lona. Jwale Johane yena o re bolella ka ditaba tseo montate Modimo a ratang hore Modimo wa rona ke Modimo
ya re fileng lerato ebile modimo go bontsha gore o na le lerato mo rona o re file mora wa hae e le Jesu Kriste gore a tle lefatsheng a tlo re shwela a shwele nna le wena ke lerato leo modimo a re bontshitse lona ke ka mokgwa o he lengolong la Johane ha ntse a tswela pele o re e ka kgona le lona le le barutiwa le ratane hobane modimo le yena wa le rata so e ka kgona le rona lefatsheng le ka kwano re boele re rataneng re gopoleng gore modimo wa rona ke modimo ya tshepahalang ke ka lebaka leo a ileng a romela mora wa hae a nnosi lefatsheng gore e mong le e mong ya dumelang ho yena a seke a lahleha empa a be le bophelo bo sa feleng ke ka lebaka leo he re kopa ho ntate modimo gore a re fe matla a gore le rona ha ntse re tsamaya re tswella pele re bua lentswe la modimo re tsebe gore modimo wa rona ke modimo ya tshepahalang modimo wa rona ke modimo ya sa fetoheng ke modimo ya batlang gore lerato leo re na leng lona re le sherele le bana ba bang e ska nna gore mohlomong lerato leo rona re le tshwere fela go rona empa modimo a re lerato le tshwanetse le bonagale le diketso tsa lerato le tshwanetse le bonagale a re ka gore modimo o le ratile a romela mora wa hae a le mong fela lefatsheng gore a tlo shwela nna le wena ka lebaka la lerato ebile ha re lebeletse nna le wena lefatsheng le ka kwano re a phela ka tsheko ba bangata ha ba sa le mo lefatsheng empa nna le wena re a phela ka baka la lerato leo modimo a re ratang ka lona so e ka kgona le nna le wena re busetse lerato le ho ntate modimo ho etsetsa modimo tse di lokileng e be re tsamaye ka tsela tseo ntate modimo a ratang ka tsona e tlabe le hore ka nnete re bontshitse modimo wa rona gore eya re busetsa lerato leo a re fileng lona ka go romela mora wa hae gore a tlo re shwela lefatsheng nna le wena re nke lerato le re tsamaye ka lona gobane lentswe la modimo la re ya sa rateng ha a tsebe modimo empa ya ratang o tseba modimo so ka gore nna le wena lefatsheng le ka kwano re a tseba modimo wa rona gore o teng so hora gore lerato le teng ka hare go rona gobane lentswe la ntate modimo hona mo bukeng ya Johane mo le re eya lerato la modimo le bonahetse hona mo ha modimo a ne a romela mora wa hae lefatsheng a le mong fela gore a tle go shwela dibitsa ka le wena gore re kgone ho pholowa e re mohlanna le wena re robalang re kgone ho fumana bophelo bo sa feleng so le re lentswe la modimo e ka kgona gore ka gore re a tseba gore modimo o re ratile ebile dintho dingata tseo nna le wena re ka di balang tsa gore modimo o re ratile ka tsona modimo o re file malapa a re fa bana a re hudisetsa bana ho bontsha gore modimo o ke modimo ya re ratang o re bontshitse lerato le ka letsatsing la ka tsheko le ha maemo a le jwang kapo jwang lerato la modimo lona ha le fetowe le dula le le teng so ke ka lebaka leo mo lengolong la Johane ha le felella a re barutuwa ha ile mo modimo o re ratile le rona e ka kgona re tle re ratane ke kopa re lefatsheng lo lohle a re rataneng mohlomong ka lerato la ka le wena le o re ratana lerato la nnete lefatshe le tla pholowa mohlomong ha re ka ratana re le baena ra bontsha ntate modimo hore ka nnete re tsa matseleng tsa hae re a ratana ebile re na le kutlwele bohloko mo ba bang ba rona ba re ba bonang ba fokola modimo wa rona o tla re utlwa le hodimo ka baka la lerato leo modimo a re ratileng ka lona a re beya mo lefatsheng ha fetsa a romela mora wa hae gore re ske ra timela empa re tle re thole bophelo bo bo sa feleng gore nna le wena ka letsatsi le leng e tle re ha re bua ka lerato la modimo e be mohau wa modimo o re aparela re tseba gore modimo wa rona ka nnete o na le lerato lengolong la rona le re lerato ha le ipatlele tsa lona empa lerato le thabela dintho tse ntle ka matsatsi ohle
so ha o na lerato go tshwa gore o tla rata ntho nngwe le nngwe o e bonang e le ntho e ntle, because re ke example ha o jetse di-rose ka gare go jarata ya gago o di rata, o tla bona ka matsatsi otlhe re ntse re tswela dijareteng tsa rona re di kolomaka, re di tshela metsi, re di fa metsi go bontsha gore ka nnete re a di rata. So modimo wa rona le ena o re bontshitse lerato ka go re fa mora wa hae, so o batla gore nna le wena lerato le re le bontshe lefatshe gore ba tla tsebe go bona gore ka nnete batho ba na le lerato, gobane le re lengolo la ntate modimo ha o na le modimo o na le lerato, ha o na le lerato o na le ntate modimo. So e ka gona nna le wena re phele lerato le, re rapele modimo gore a re fe maatla, re phele ka tlase go lerato leo modimo a re fileng lona, gobane ena modimo o rometse mora wa hae a le mong fela lefatsheng ka baka la lerato leo ena a re ratang ka lona, a sa batle gore nna le wena re timele, o na batla gore nna le wena re fumane bophelo. Ke ka lebaka leo a rometse mora wa hae Jesu Kriste gore a tle lefatsheng a tlo re shwela. So e ka gona barutiwa ba morena modimo a nna le wena re tle mo lefatsheng le re ratane, ka gobane le re lentswe la modimo le a tseba gobane modimo o le ratile, e ka gona le lona le tle le ratane. Bofelong ba ditaba tsotlhe ke re o ka re modimo wa kgotso a ka re etsa hantle, a re apesa ka maatla, a re fa maatla wa go ratana, a kena ka gare dipelo tsa rona, a re tsamaisa ka gore lentswe la modimo la re modimo ke modimo wa lona ebile o tla le etella pele. So o ka re modimo a ka re etella pele a nosetsa moya wa lerato ka gare go batho ba botlhe lefatsheng gore re dule re be ngatana e le nngwe, re rataneng ka tsela eo modimo wa rona a re ratang ka yona. Re bontshitse dintho tse ngata gore modimo o le ha mahloko a le teng, le ha boima bo le teng, le ha ntse re tsamaelwa ke ba gore ba ratang, empa modimo yena o a re rata. Ke ka lebaka leo a rometse morana Jesu lefatsheng gore ha nna le wena re dumela mo yena re tle re fumane bophelo. So o ka re nna le wena lerato le la boena re ka dula re le tshwere, re le sepedisa, le ha o le thata go le boima a re dule re ntse re ratana, gobane modimo o re ka gobane modimo o re ratile le rona e ka gona re le baena, re le ba Kriste re rataneng ka gobane re tseba modimo. Le re lentswe la modimo ha o tseba modimo o na le lerato, so ha lerato le bonagale le tswelle pele. O ka re modimo wa kgotso a ka re etsa hantle, a re tisa, a re fa maatla go fitlhela re kopana re ntse re na le lerato le ha re sa kopane re sa bonane empa ne re tseba gore re a ratana, lona lerato le teng. Ke leo lentswe la ntate modimo mo le tla fetlang teng, e re nna le wena re tle re rapele, re felehetse mantswe a rona. Jehova modimo wa lehodimong, re a o leboa modimo wa rona, re file dijo tsa rona tsa moya mosong wa letsatsi la kajeko modimo. O ka re ka nnete lerato le bua mo dibukeng tsa gago re ka le sala morago, empa wena modimo re a kopa gore o le nosetse lerato le ka gore dipelo tsa rona le go gole modimo wa rona, re dule re tseba gore wena o modimo wa tshepagala ebile o modimo o re bontshitse lerato. So le rona lerato le re fe maatla modimo wa gore le rona re le fe lefatsheng batho ba tla tsebe go bona lerato le wena o re ratileng ka lona, le rona re ba fe batho ba lerato le gore le bona ba tla tsebe go tseba moya wa hao, ba tsebe gore o modimo ya tshepahalang. Lebitso la Jesu Kriste ke la shwa a re siela bophelo bo sa feleng ntle le go senya sebaka bana beso mosong wa letsatsi ke leo lengolo la rona e tla le nna le wena mo tshereng wa letsatsi la kajeko, re tle re rapele ntate modimo, re kopetse go fatso mohau wa morena o rona Jesu Kriste, lerato le matshidiso le kopano ya moya o halalelang a di dule le rona go fitlela Jesu Kriste a batla, re kgone go rera mmuso wa hae go fitlela modimo a tla. Amen.
toi.